tini belai kheno hambai press media rokno. Chwng tini phai sok paijak, chini ex district president Da Prafulla boni nokni bachwi stroke wngnai abo ICU o kalaijak, belai kheno serious condition o. Thaka thangno thangya, abo Ishwar ni thani chwng suri tongo. Boni bai belai khe chwng wana laijak, rang puisa already tabuk bai 30-40 hajar taka rang bai tongo. Chwng je mansak chwng chuba phaikha. Aboni bisingo lukurokno ang sanani muchungo, bo to stroke mokol twi se nirok phaijak, abo ICU o, abo better treatment ni bagwi rang puisa nangwi tongkha. Boni bagwi ang haste lukurokno, bono Da Prafulla no chini Mothani, Tipra Mothani khoroksa adong, district president ex, bono boni bihikno bachina hamnani bagwi joto lukurokni thani chwng chubamung sano. Chwng o screen o account number rinai, boni pore je mansak chubadi. Tipra Motha to sob somoi chwng chubai phaio puila ni simi no, chini kok sob somoi ni tongo, puila jati ulo bo jati, chwng haino chwng dada no ja manmani chwng chubana bagwi chwng tini phaijak, bono bagwi haste lukurok bo chubana bagwi chwng norok no tongo.